Halo everyone, jumpa lagi di video saya. Dan di siang hari ini saya akan bercerita ke Anda tentang tanaman herbal yang saya pegang ini. Tanaman ini sangat mujarab sekali ya buat mengobati batuk berdahak, lendir juga, dan sesak nafas. Pengalaman anak saya sembuh dengan menggunakan ramuan alami ini. Nah, buat Anda di rumah yang mempunyai baby and balita yang sakit seperti anak saya, kalian bisa mencoba dengan ramuan ini. Semoga video saya bermanfaat ya buat Anda semuanya. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like and subscribe. Good day everyone.